Harebol, Diyos Marinalda. Pag naghapot kita kung ano ang tanog Bicol, naglalaog kita sa runa kan pagkasadiri o identity. Kaakuhan, kakitahan. Ang tanog, napapairaruman kan arte o sining, na manunggod kan kultura, buda parte kan komunidad. Kabikolan, pagkabikol. Iyan ang sukduhan na pupurbaran kong tukaron sa aldaw na ini, na daitan ang gad pwede isuhay sa hururon manungod sa tanog Bicol. Baguan gabos mauot kong giyahan ang hururon na ini sa kan kamugtakan na natitindugan kan sa kong definisyon. Ang tataramon Bicol, iyo ang kalag kan tanog Bicol. Takulaon na bagay ang impluensya kan sarong filosofiya, nganit awan ki kaliwanagan buda kalinawan sa sakuyang isip, ang pagsaysay ka ining sarabod-sabod na enigma na iyo ang tanog Bicol. Ang pilosopiyang iyan iyo ang manungod sa kalag bilang unod kan lambang lalang na may buhay. Ang kalag na iyo ang mismong buhay, iyo man ang sadiri. Sadiring uya sa tulang buda laman na pig-apod tang hawak o lawas. Na sa sosyedad tangunyan ining lawas, iyo ini ang nagiging basehan kan pagkasadiri. For example, tawoha o gender, edad, rasa o race, kolor kang buhok, kolor kang mata, height, weight, buda iba pa. Mahewas na siyensya ini, buda di kitang sobrang panahon para ladupon an hururon manungod dyan. Pero kukuahon ta ang esensya, ngani magamit ta sa pagtaong liwana, buda linaw sa pigurunan mo niyan. Ang esensya iyo ini, ang kasadirihan, dai nahihiling sa panluwas, kundi sa laog. So iyan ang satuyang giyang pundasyon. Susugdigdi mo ya kung itanggaw sa ang konsepto ko kan Bicol nun, nahaloy ko pig kampanya sa dahon Facebook na kung Bicolano ka magbicol ka kaito pang Mayo 2010. Ini bilang ginibo ko ining dahon bilang pakibulig sa pagbusol kan mother tongue based multilingual education. So duman hinapot ko kung sisay an Bicolano. Sisay ining pigaapod tang Bicol nun. Kung pagbabasehan taan batas o lay, ang nakasurat duman iyo an ang Bicol nun, ang citizen, iyo an may magurang na Bicol nun. Inapod ko ining Bicol nun sa dugo. Pwede man na sa mga inaraki sa runa na pigaapod na Bicol, inapod ko ining Bicol nun sa daga. Bicol nun sinda sa panluwas o sa laugan pasana, sa ubak. Para sa ko an minabilog an minahaman kan pagka Bicol nun, iyo so Bicol nun sa unod, sa laog. Dakol na mga bagay siring kan pagkamuot, pagmakulog, buda kaaraman sa kultura, agi-agi, gawi, buda mga kaugalian na minahaman sa sarong tawo, ngani maging nagkakanigong miyembro kan sarong komunidad. Buda kung igwaman na sarong lugar, kung sain ang gabos na ini nakasaray, iyo iyan ang tataramon. Language is the road map of a culture. It tells you where its people come from and where they are growing. Sabi ni Rita Mae Brown. Absolutely nothing is so important for a nation's culture as its language, sabi ni Wilhelm von Humboldt. Sa tataramon ta nabubugkos, natataluntong, nasasaray, nahihipid, anhewas, rarum, gubot, yaman, kompleksidad, kanlangbang komunidad, nasyon o sosyudad. Kumbenyente buda nagkakanigo na inian maging matanos na basihan kan sarong Bicolano. Dakol akong midbid na bako Bicol nun, sa dugo o sa daga. Pero pigmimidbid kung totoong mga Bicol nun, mala sa pagkamuot ninda, bako sana sa kultura, kundi sa mismong tataramon na Bicol. Kaya, daitan anggad mahihiling sa mata ang sarong Bicol nun, kundi madadangog. Kumbaga, ang totoong Bicol nun, iyo sa nagbibicol. Sa tanog Bicol lang kita. Enot sa gabos, mauot kong ilatag ang limitasyon kan pagtukar kan horuro na ini, kan tanog Bicol. Ang pigataram kong tanog Bicol, Bicol sound, iyo so definitibong marka sa sarong tugtog o music.
na nagtataram na ini Bicol noon. Ang tugtog Bicol o klase ki musika na tutukaron ko yuso kanta na igwang lyric buda tugtog o musika. Aram ta na igwang tugtog na warang tataramon na sa haloy na panahon pigamit o nakairibak ang katawuhan. Kasing gurang o baad nga ni mas gurang pa sa tataramon. Na igwaman na implikasyon sa tradisyon, kultura buda pagkatsadiri. Pero day ako matukar kay ining maray. Iunabi ko ugaring ang agyat sa pagsuhay kan halos daing pinagkaibang karakter. Kan tugtog buda tataramon. Sa in nagpupuon maging lengguwahe ang tugtog, no arin nagiging tugtog ang tataramon. Ang mga eksperto sa kaaraman na ini banga ang pagtubod kung arin ang nainot, tataramon o musika. Sabi kan mga researchers sa Rice's University, buda University of Maryland, ang tataramon daa sarong espesyal na klase ki musika. Pagtubod naman ni Leonard Bernstein, sarong Amerikanong kompositor, na unphonetic elements, ang tanog na nabibilog pag nagasaud kita, katakod kan pagmukna ki musika. Sa sadiri niya, ang tataramon pwede maging musikal. Arog sa prosody, budaan musika sa sadiri niya man, kaya man maging poetic. O dawa nga ni mag-usip o mag-istorya ki sa paagi kan mga movements or lyricism. Kaya ang sarong kanta na may lyric, buda tugtog, kapot ang yaman kan duwang kinaban. Ang kinaban kan tataramon, buda ang kinaban kan musika. Digdi nahihiling taan nagasalbudan, nakamugtakan kan tataramon, buda tugtog. Pero igwang importantehon na kaibahan ang duwang ini, na iyo ang mina-establishar kan tataramon bilang para tao kikamidbidan. Ang universalidad kan musika, buda ang exclusivity kan tataramon. Ang musika dulo na sa panahon ngunyan kan pagkatarakod kan kinaban, ibubura ang mga kudal kan kultura buda etnikong kaibahan. Mantang ang tataramon dulo pigpapasarig ang kaibahan na ini. Day ako labot sa ngunyan kan plus na tugtog na daing tataramon or instrumental. Buda mga kaparehong genre. Iba pang hururon ito. Pag sinabi kong tugtog Bicol, ang buot ko sabihon iso Bicol song na igwang tataramon buda tugtog. Buda pag sinabi kong tanog Bicol, iyan kumbaga so impact o epekto kan pinagsalak na tataramon buda tugtog. Ang kantang Bicol, para sa ko nakasurat dapat sa Bicol. Ang pigataran ko simply man sana sa presenteng panahon sa ngunyan kung saan malabog pang hururon ang tanog Bicol base sa tugtog na daing tataramon. Ang tanog na masasabi ta talagang sa tuya base sa enot, konserbatibo o puristang kaisipan na ini susuanoy na musika kan sa tong kamagurangan bago pa nasalakan o nadiktaan kan impluwensyang Espanyol kung sisay man na paralupig na ini produkto kan mga instrumentong ginamit kan mga suanoy na panahon o ini sutanog na suminupang nanggad sa komunidad functional o igwang gamit o sutanog na pagnadangog mo nanggad midbid na gikan sa Bicol buda ini buhay sa komunidad buda bako sana sa akademya o mga institusyon na iyo ang nag-agkain sa pedestal harayo sa ordinaryong tao. Agyat ini sa tuya nangapit makua o mamidbid ang tanog Bicol pero mientras wara pa kita sa estadong ang pinaka-nagkakanigong sukulan kan tanog Bicol iyo ang tataramon. Kay puhan taman masabutan na enot sa gabos ang tataramon tanog. Ang tataramon dulo na sumanga isinangat sa forma kang rawit-dawit iyan musikal. Mga katindog dawa daing kuubay na tugtog. Buda ko ni ubayan man kitugtog ini nagiging samnusa na o at most pandugang sa dimensyon kan eksperyensya na dulot kan tataramon. Sisay mga kanigar na musikal ang rap sa tradisyon kang blues singers nugad wara ki instrumentong kaubayan kanta apisar kan tempo kan palakpak o unspoken word simply daw sa naining pag-recite kitula o iyan sarong genre musikal. Digdi piglalakawanta ang gabuhok na separasyon kang musika buda literatura. Ang tataramon bilang musika, ang halunan kang tawo o kamot bilang instrumento. Ang boses kang tawo iyo ang pinaka-primeval o enot na instrumento. Buda ang pinaka-primeval na musika o tugtog na luminuwas dyan, iyo ang tataramon.
Kaya dawa pa man ngabit ngaya may mataram na hunin na nakuana ang Tanog Bicol. Dai man girari mamimenos ang estado kang tataramon bilang para taong pagkasadiri, kasadirihan o identidad sa paagi kang Tanog. Ilingon ta ang sarong banggi. Buda pantumina. Warang duda na ang duwang ini ang pinaka-iconic na tugtog hali sa Bicol. Sa ngunyan dahita na magibong lingawan ang pagka-Bicol ka ini. Dawa tugtog sana warang tataramon. Nata, maala tahaloy ining na itanom sa satuyang agimadbad, na ilugom sa satuyang burunyog na memorya. Erensya, kada erensya, nasa paraan gayon kan mga tugtog na ini. Pero baluntang hurup-hurupon, kung ngaya so pinakaenot na buminutwa sa kinakban, ang mga tugtog na ini, insigida daw na matataramtang ang mga ini Bicol nun. Baad iyo sa rason na inigikan sa dagang Bicol o gibo ki sarong dugong Bicol nun. Pero sutataramon na iyo ang nagtaong duga sa magayon na melodiya. Iyo ang nagtaong usipon sa mapungaw na panganoron kang tugtog. Bakong ininanggad an enot na nagtaong kasiguruhan na warang duda na ini sa tuya. Kung tataramon ta na daiman kaipuhan kumiling sa nakaagi para maghanap kanawa warang Tanog Bicol, na daiman kitang kasiguraduhan kung may makukuha kita. Kumbaga, hunin ng nasa presente, classical, rock, church music, R&B, dance, folk, etc. Ang tugtog Bicol, di man akong problema dyan. Nata. Ang sarong banggi baga, buda pantumina, hali man sa siring na paagi. Sinadiri ta, inulaktan ta, kan sa tuyang pagkabicolano, sinubli ta, buda data na inuli. Nata dai. Alagad, ano ang pivot? Sa nagtataririk ang gabos? Sa tataramon. Iyan sana ang mataram na iyan sa tuya. Hilingaan bisrak, buda ang mismong OPM. Bisrak meaning Bisaya rock. Iguaman kinagiiring less na mga musikero sa mga tradisyon na ini, pero kadaklan sa sadiri ni ng tataramon. Buda ano ang musika? Anong klase ang tugtog? Bako man etnikong gabos, bako man nagkagamit ka ethnic instruments? Disco, rock, folk, rock and roll, swing, o ano. Dawa pa arugon kan sarong musikero ang plus na musika or style kay musika. Madidipisilan ang sisay man na maimenos ini kung ini nakasurat sa sadiring tataramon. Madidipisilan siya ng itaram na bako ini sa tuya kung ini nakasurat sa sadiring tataramon. Ini anday manigaran na basihan ang tataramon, anday manigaran na basihan kan kamidbidan. Sa presenteng panahon, nahihiling ta or nahihiling ko na duwaan pigbabasehan kan pigaapod na Tanog Bicol. Ang saro iyo ang base sa tataramon o language centric, kung saan ang sarong kanta na nakasurat sa Bicol, iyo ang Tanog Bicol. Buda ang saro naman base sa artista o sa musikero, kung saan ang basyaran iyo ang dugo o dagang ginikanan kan sarong tao, buda kung saan siya nakabase bilang artista o musician. Daing pakilabot sa tugtog o tataramon, arin sa duwa ang tama. Kan nakaging dekada, may pig-anthologize kaming local tabak ng groups na inapod ming Tanog Tabako. Duman sa album na ito, bako gabos na kanta nakasurat sa Bicol. Pero inapod mi itong Tanog Tabako base sa pagkakapareho kan lugar na hinalian na eksena kan mga banda. Taan mga bandang ini regular na nagtutugtog digdi sa Tabako, kaya kung dadakupon ang tanog kan eksena sa Tabako, iyo na ini. Kung ano pa man, ang koleksyon marhay na specimen o ehemplo kan original na musika na nasurat sa runa na ini o sa lugar na ini kan particular na panahon na ito. Para sa iba, nagkakanigo na ining basihan para apod na Tanog Bicol. Pero para sa ko, igwa pa akong mas hararom na pigahagad. Mas nagkakanigo garong apodon ito tugtugan sa Tabako pero bakong Tanog Tabako. Or bakong magayon para sarong kanta na makatindog magsaro na maging Tanog Bicol na daipig kakagan level na Bicol music. Sa koleksyon na ito sa Tanog Tabako, may nagkapira na kayang gibuhon ito sinda sa mga nakasurat sa Bicol. Pasensya, dahil ko imawat na i-disrespeto ang mga musikerong nagtutubod na ang giboninda musikang Bicol non dawa dai nakasurat sa tataramon Bicol. Ang sa kuya sana sarong imbitasyon pagtangro na hurup-hurupan
an mas hararom buda esensyal na paghiling sa pagiging Bicolnon. Saro pa, nata nagkakaigwa kitang kamautan sa level or label na Tanog Bicol. Kung ang sarong musikero mas komportable sa tataramon na Ingles o Tagalog, buda duman siya mas maurog bilang sarong musikero, ano man ang problema? Ano ang makukuha sa terminong Tanog Bicol? Ang totoo man kayan gabos na musika, siring sa gabos na tataramon, parantay o turupong. Bako man ini sarong kompetisyon. Pero para sa napaghurunan, tibaad ang kamauotan na ini para sa label na Tanog Bicol, masususog sa natural tang kamauotan na ipagrupyaw ang sa tong ginikanan na igwa kitang ugat, igwa kitang etnisidad, igwa kitang tribo, identidad na masuhay sa tuya sa iba, na bako kita pataw-pataw o bastardo na daing ginikanan o pamilya. Kung iyan ang kaso, igwa kitang katungdan na hanapon ang totoo tang unod, esensya buda kaapuhan. Di kita pwedeng magpaturuturan doy sana nangan basta na sana apo dun ang satong sadiri na sarong musikero kita Tanog Bicol o Bicolnon. May mga tao na talagang naghahanap kan sa indang sadiri buda para sa inda, bako ini basta-basta ang pangangaipo para kaini, para digdi. Buda para sa saro na ginibo man ang parte niya sa paghana, paggudak, pamunpon, pagsusog kan mismong bagay na ini, ang esensya kan pagkabikol nun, tibaad bako man dipisil tawan akong dispensa kung tataramon kung nabako sa nabasta sa lawas o dugo, or lawas, dugo o daga na pinangakian, an ora-oradang mataram na an musika ta Bicol nun. Tabako ini magian na tema o superficial. Buda wara man kita ki pangangaipo o kakulangan ki dugong Bicol noon, umundag Bicol na mga musikero na naging bantog sa nasyonal na entablado. Si Gary Valenciano, Eli Buendia, Victor Wood, Imelda Papin, Bugoy Drilon. Buda dakol pang iba. Kung nasa dugo, buda daga, ang basihan kan musikang Bicol noon, sa banaag kan mga bantog na musikerong Bicol noon na ini, natataan musikang Bicol noon, nakalugong manggiraray, sa laboy kan obskuridad. Ang simbagyaon sa gamit na dila, kan mga bantog na musikerong Bicolnon na mga ini. Ang simbag tamala dawa Bicolnon sinda sa dugo. Buda daga ang musika ninda bakong Bicolnon. Ang simbag tamala tataramon Bicol ang kamidbidan kan Tanog Bicol. Ang tanog kan tataramon ang susugan kan definitibong tanog kan daga na ining pigaapod tang Bicol. Buda ang pinakamadaling midbidan kan sarong Bicolnon. Yaon sa nagluluwas ang imot kay ini. Sa ibang banwa paano mo namin midbidan ang sa imong kahimanwa bakong pag nagtaram na siya para sa sarong komunidad wala nang ibang mas marahay na paagi kan kamidbidan kan sa diri ka ini sa paagi kan tanog kundi sa tanog kan sa diri ka ining tataramon. Mataram naman so iba, paano kung dahil nakasurat sa Bicol pero manugod man niya sa Bicol, sa Mayon, sa Pili, sa Butanding, sa Sili, sa mga Oragon, musikang Bicol nun ini. Ang iba nagtutubod na iyo pero sako ini kanta manungod sa Bicol pero bako necessarily Tanog Bicol unless sinurat sa Bicol. Hili nga si Shakespeare, nagsurat man siya manungod sa manlain-lain na lugar, kultura o tema siring kan mga kahadian sa Italia, pero siya midbid bilang para surat na Ingles. Mala ta nagsurat siya sa tataramon na Ingles, bako mala sa kung sain na lugar manungod ang mga sinurat niya. Maapod mo daw akong para surat na igurot, malata nagsurat ako manungod sa Baguio, o nagsurat akong istorya na nangyari sa Eiffel Tower, para surat na Pranses na ako. Natural ba ko? Pero dawa pa magsurat ako manungod sa mga aliens sa Mars, sagod na kasurat ini sa Bicol. Dahil kimasasala na ako sarong para surat na Bicol noon. Sinabi ko na dahil ko natutukaron ang manungod sa musikang daing tataramon, mala sa hewas kan dadalaganan kan hururon. Pero kung igwaman na nagkakanigong basihan kan Tanog Bicol, ang pinakaharani sa posisyon kan tataramon Bicol, iyo mismong tanog kan musika o tugtog. Sa giraray saro ining agyat sa ngunyan para panindugan o tampadan ang posisyon kan sa diring tataramon sa pagtaong kamidbidan kan Bicolness sa musika. Saro ining agyat sa gabos na musikero, kaiba ako na makapabura ki sa diri tang tanog
tanog na mibidbidon kan komunidad bako sa nakan kanya-kanyatang clicks kan genre, pero ini aakuon kan komunidad. Dawa nga ni ang pangaturugan ka mga nagsususog kan mga anoy na instrumentong pre-kolonyal sa mga purong tanog, ang pinaka-conveniente kuta na madeterminar kan tanog Bicol iyo sa mga suanoy tang instrumento na iyo ang minamarka sa mga tanog kan Iloco o Mindanawon. Apisar sa mga sadiri kay tataramon, igwaman ki sadiring buhay buda kamugtakan sa ang mga instrumentong ini sa pagtaong kamitbidan sa indang mga tanog o musika. Mas madali garong hururon kung napreserbar ang mga Bicolnon na instrumentong ini. Buda sa paghalong katakan datos manungod dyan, igwang mga instrumento na nadiskubre bilang Bicolnon. Ang problema, napugtas na ang connection ka ini sa mga agimadmad, buda girumdom kan komunidad. Kung ibabalik ta ini, artificial na. Arog kan pigigibo bagasangon niya na pigi-iniksyon o pigsasaksak na manufakturadong tanog na pigagamit sa mga manufakturadong pista o festivals, kan mga manufakturadong kultura na pigubusol kan komersyalistang turismo. Di ko pigagabos para de los Ogos. Pero iyan ang makamundong sitwasyon. Ang kamautan tang lumakad pabalik sa arkeolohikong paghanap kan mga ekwipaheng musikal, kan mga kamagurangan ta, pwedeng nadidiktaan na kan pseudo-culture na ini. Makaugma na may nadidiskubreng mga instrumento hali sa nakaaging panahon. Na ginaramit kan mga iloy ta o kamagurangan, marayrahay pag-isip-isipon na igwa kitang kultural na nakaagi buda kaipuhan ining tauan ki pagreparo kan mga musikero kung paano ini maisasalak sa kontemporanyong tanog nga ni magkaigwang dugang na dimensyon sa indang mga komposisyon. Pero kung ini tanog Bicol o bako, makuman importante sa pigataram ko. Ang pagdatong kan impormasyon na ini manungod sa mga nagudak na mga indigenous na instrumento, superficial man sa maawot kung ipasabot sa ngunyan. Dahil nahali ang katotoohan na ang tanog or tugtog kabanga sa nakantataramon o lyric sa rong kanta. Ang ibang mga scholar nagtataram manungod sa objectifying culture na pwede tada luktusan ang katotoohan na napugtas na kita sa satuyang musikal na mga tradisyon, etnisidad, buda kumpunon, ang mga rukdog o mga tada, buda imbentohon o sanlian ang satuyang kultura. Maray man ini para sa kuya o garing yaon baga ang tataramon Bicol na iyo an daing pugtas na koneksyon ta sa nakaagi. Nata pa makrear kay artificial na kultura o musika. Sa panahon tangon pwede naman sublion, buda akoon, ang dawa anong musika bilang sa tuya. Rock, hip-hop, rap, dance, R&B, etc. Ang mga termo ning ini, pwede man sa nabagang idugang sa Bicol. Bicol rock, Bicol ballad, Bicol jazz, Bicol folk, etc. Ang problemahon ta, arog kan pigataran ko iyo kung paano i-determinar ang Bicol dyan. Taan Bicol dyan, iyon mataram na sa tuya iyan, sa ngunyan. Taan Bicol dyan, iyon mataram kung iyan, totoong tanong Bicol. Bago ako kita nakaabot sa estadong ini, gabos kita nasa kadikluman kan sa tuyang pagkasadiri. Ano talaga ang tanog Bicol? Paano ta talaga matatara na Bicol ang sarong tanog? Ngunyan na nagmuklat kita sa katahawan na maliwanagon na dai nakigira ki Bicolness sa nakagimatantang musika budaan mga nawalat man napiguhuna ta igwapang Bicol in lieu kan kagurangan ka ini padagos nang nagsisibog sa obskuridad natutukalan nasasanlian kan mga modernong buda global na mga klaseha. Halikuman pigdaradara sa isip ang problemang ini ang maori sa ibang tribo na preserbado ang yaman kan sa indang musikal na tradisyon, pero blessing in disguise para sa kuya na ang kapobrihan tang ini sa aspeto kan tanog dulo tang nareparo ba na apresyar ang importansya kan tataramon na iyo na sana ang natatadang pangaputan ta na minatao sa tong koneksyon buda kontinwasyon sa satuyang mga kamagurangan. Di ko pigidisganar ang mga nagtutubod sa pangangaipon na padagos pang magkalot kay mga lubungan buda tulang kan nakaagi para sa pigtutubodan nindang nagkakanigong realidad o katotoohan kan tanog Bicol. Lugod magtarayong pusinda. Pero para sa kuya, kay puhanta daw nanggad magsarig na sana sa nakaagi para sa tuyang musikal na kaakuhan.
Para sa kuya, apisar kan dakulaon na trabaho na ipirit isaksak sa komunidad ang so-called indigenous Bicol sound na ini, dai naman garo kaipuhan. Ang kaipuhan tayo ang magpadagos. Apisar kaan, dai kunong kanahiling ang pangangaipo na magpaluha sa kapobrehan kan Bicol kan pigaapod na indigenous na tanog. Danay ang kusog kan sa kong pagtubod sa birtud kan tataramon Bicol, ngani mataparan ang pangangaipo taki kamidbida no identity. Dain ang angulugan na di ako nagkiling sa nakaagi. Marereparo sa mga gibo ko ang ebidensya at pagkiling naan. Dinangog ko ang mga kundiman, ang pantumina, ang mga kanta sa aurora, ang pasyon, budaan magagayuno ng mga melodiya at mga orasyon sa gadan. At mga sinublian na tono madadangog sa kunsain sa sakuyang mga kanta. Pero inipanduwa sana sa posisyon kan Tataramon Bicol. Ang Bicol music sa presenteng estado kaini mas magayon kung nakasurat sa Bicol. Sa sadiring Tataramon. Dawa sa ngunyan sana na nagtatalubo pa ang kabangang lado kan tugtog para maapod ta talagang sato. Pero otrohon ko gilayon na ang Tataramon mismong tanog. Ang Tataramon sarong tanog. Aakuon ko na dawa ako haloy man nangalagkalag buda namukod ki mga kalag, ki mga multo. Kan sarong piguhuna kung bulawan na panahon na tibaad nga ni daiman talaga kayaonan o existence o katotohanan mantang ang tanog kan Bicol na Tataramon haloy nang yaon sa nasasatuyang mga ngimot. Ang tanog kan Tataramon Bicol iyo ang tanog kan musikang Bicol nun. Ano pang ibang tanog ang mas nagkakanigong magtao sa tuyang kasadirihan apisar kan tanog kan sadiring Tataramon. Ang kamidbidan bilang sarong Bicol nun na musikero o simpleng Bicol nun sana. Bako sana sarong titulo na kaipuhan maabuton o posisyon para sa kung anong kauragan. Para sa kuya, saro ining udok sa buot na paghingowa na maibiklad kung ano talaga sa tuyang ubod. Kaura-ura rumi, an kalag, na iyo an minatao sa tuyang kamidbidan. Buda an kanungdan na bayok buon, buda padanayon ang kaakuhan na ini. Na para sa kuya, iyo ang Tataramon Bicol. Tauya sa Tataramon, nakabugtak ang satong esensya. Ta ang Tataramon Bicol, ang kalag, bako sana kan tanog Bicol, kundi kan pagiging totoong Bicol noon. Diyos mabalos tabi. Harbo.